How I bathed my 4 months old baby. Chibai ve kule tunchum video chu ka fa pathalimi ka boldan bol ma in thomno kala lok sa ve ka hi ke kor mazanen in zom diaper don zau kor ke kor ne na in zom pompo a kor tom chole dun lang hwang ang chi kha a om lawa tha ka tia hi bip nan siam sa oil tak sakar ne noi tur lotion taksa noi tur nya candy thikapa powder kes chunga khan puff le Himalaya baby powder oma maya te ka noya te han khum chunga hian puan dang ka phale a wa zo vele man mo dawin noi tur te ka noi zo nuwa thomno te ka hak tira anu te hi ka nek tira ka pomu a ain bwal na te kha ka wada fel pui china ni ma hian ain bwal huna mamotur zong zong ka da khom lok sa ve ka baketa hian tuivot le tuilum ka chopol sa a note tan alum da na to kem ti en nan ka kiu ka mang chin ani chuan a chin zong zong te hi ka hong loka olsam taka man the nan body wash nya pakhat hi tea oil nya 2 to 3 drops farni thumvel baketa hian alu ka suk zo ka faranga shitlang aveng an tia hi shampoo samkhui soft brush baby wipes newbie bather anya samuel ted lai mi ni to a hi love lap bath tapaniam o kan ka jinte min pe kanya baby wipes a khan body wash far khat vel ka zufara chu chuan a mai te mit te le abeng te katifai don ni teether hi alo kleinan ka te an la thun thut thut china wangin no te chuan ka pe a no pang lian to chuan squeeze toys ang chi te hi inbwal na chuan mangse ka recommend a inbwal lai hi chu fun turania enjoy nuam ti taka hunan man na hun ve turani wangin toys te hi inbwal lai hian kentir chinia na kamodi care body wash man hi kan thiante na now en na tan min ron pe kan yan chunga kan lo me ma kan mang chin kha kan no ten lo holo lo bok nen avuni nang me ma avun te anel thap me ni ka recommend ve ani midang tan po chuan hi Dove shampoo nia ka kuta tlem te ka danga alusuk na tuam na puan var kha a bather chunga hian ka pha don ni hei hianin
nal tol tur slippery kha aveng don ni kan no te hi voin chu diaper ne nain boal anga ya chan chu video kan la ka wangin ni danga chuan diaper ne ka boal ngai big me alo nia ain bol ma hian tui hi ti hian kan ti farvel thina munawatia changchon man te hi lo tum ve a nuam te ti pha ve em em ani